Eby'omugasho bikaruga Buraaya, nikyo kishakuzo kyaitu. Mumpeereze enyena yangye mbaitire ekishakuzo, ntyo mbatware omuri obwo butumwa obu turikuba twine kuruga omu kishakuzo eki. N'ekaraamu. Eby'omugasho bikaruga Buraaya n'ekaraamu. Tihaine omuntu, research ekozirwe neegira ngu tihaine omuntu owaabaire ari omu Africa nainga shi omunya Uganda owaabaasize kukora ekaraamu nainga akacumu, mbwenu bikaruga okwo omu bajungu. Kwonka byatubeera eby'omugasho, now omu kureeba ekaraamu egyo nainga akacumu iwe kakuyambire ki? Haine omugasho ogu kakwiniire? Ku karaabe kagukwiniire ninkushaba ngu eriizooba Easter yaahwa, Nyenkyakare twatambura, twaza omu Easter Monday n'ebiro ebindi ebirikweyongyerayo. Kwata akacumu kaawe nainga ekaraamu, handiika ebintu ebi orikwenda kukora bwanyima y'okuzooka kwa Mukama waitu Yesu Kristo. Ku oraaheze, omwaka gwaba niguhwa, noobaasa kundabyamu akasimu ongambire oti, Haza goals zangye nkazaachievinga ahabw'okuba nkaguma niinyebanja. Waaguma nooshoma orikwebanja, really nyenkyakare noogira eki waakora ahabw'okuba nooba nooshusha oti waayenyaga. Mbwenu eyagyenda etaine mukuru negyenda bwira. Muraare kurungi tubugane eizooba erindi, nasigara ni Michael Kaaro Karungi.